Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning Jun shata 15 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Manmaw Madu Za Lawk kaw hpaw sharin nga ai International Business Management Academy, IBMA jawng a lahkawng lang na jawng yu hpawng lamang hpe Jun 15 ya jahpawt, Manmaw Robert Jawng Wang kaw galaw ai lam nga ai re. Ndai jawng hta sharin la mai ai hpaji ginhpan ni gaw, Diploma in English, Diploma in Business English, Diploma in Business Accounting and Finance, Mini MBA hte MBA class ni rai nna, dai ni jawng yu ai jawng ma ni gaw, Diploma in Business English program kaw na marai 19, Diploma in Accounting kaw na marai 12 yawng marai 31 hpe Diploma lamat jaw shagrau ai lam chye lu ai. Jawng yu hkam la ai jawng ma ni hta na marai matsat gaw ningtawn ai hku awng ai re, ndai jawng kaw na awng pru ai jawng ma ni hpe jawng kaw nna tinang sharin da ai hpaji hte htap htuk ai magam bungli ni hpe mung lam madun ya ai lam galaw nga ai jawng langai re lam, jawng lit hkam sara num Cecilia Malang Sembrim ya na zawn tsun ai. Ndai IBMA jawng ndai gaw, anhte ramma ni yawng hka matu re ai. Anhte ramma ni yawng hka hpaji hta arang bang na e, anhte amyu a matu, mungdan a matu, nawku hpung a matu, ningtawn ai ramma ni byin tai wa na matu gaw, nhtoi kaja shara langai mi jaw ai jawng langai re majaw gaw, ramma ni yawng hka hpe sa wa na matu ma saw shaga ai. Ndai jawng kaw na ningtawn ai hku awng ai ramma ni yawng hke, yawng ningtawn na i awng ai ramma ni yawng hka hpe ma anhte ni lam woi madun ya ai, bungli hta lam woi madun ya lam ni ma nga ai, ngu na ma tsun dan mayu ai. Dai majaw anhte ramma ni hpaji hta arang bang ai shara kaw e nhtoi langai mi jaw ai jawng langai re majaw gaw, anhte ramma ni yawng hka sa wa na hpe ngu hkap tau hkalum la ga ai. IBMA jawng kaw hpaji sharin hkam la mayu ai jawng ma ni hku nna mung, Jun 18 ya shani bai hpaw sharin hpang na, Battery jawng lung ladaw nnan kaw matut mahkai let sharin achyin hkam la mai ai lam matut chye lu ai. Hpunlum Yang Hpyen Yen Dabang kaw Hpyen Yen ladaw hkrum ai 12 ning hpring kyu hpyi hpawng lamang hpe Hpunlum Yang Dabang Ebenezer nawku jawng kaw galaw ai lam nga ai re. Kyu hpyi hpawng lamang hpe dabang nawku hpung kaw na woi awn nhtawm, Hpunlum Yang de hpyen koi yen let, dabang hpaw nna shingbyi du shang wa ai Jun 14 ya hpe masat la nna, dabang shawa ni shang lawm ai hte galaw ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta KBC amu madu, Rev. Hpaw Yawng Tum Ai kaw nna mungga hte n-gun jaw shaman ai lam, Laiza buga hpung a hpung woi sara kaba Rev. Lahpai Shingrip kaw nna sa du akyu hpyi ya ai lam galaw ai re. Ya na zawn hpyen koi yen ai 12 ning ladu hkrum ai kyu hpyi hpawng lamang hpe galaw ai lam gaw, hpyen koi yen du wa ai aten ladaw ni hpe myit dum let, chyeju shakawn na matu myit hpe n shayawm kau ai sha, tinang a mare buga de bai wa gawgap ra ai ni re hpe myit da ting n-gun la lu na matu, dabang nawku hpung komiti kaw na shaning shagu Jun 14 ya shani hta hpyen yen du wa ai ladu hkrum kyu hpyi hpawng lamang hpe woi awn galaw ai lam chye lu ai. Myen hpyen dap hte MNDAA Kokang hpyen hpung ni Jun shata 11 ya shani gasat gala majan byin ai majaw, Nam Maling hte Isun Hkauna hkan koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni law malawng machyi makaw hkrum ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Yinam aten ladaw re majaw, Nam Maling Isun hkan marang madi manyap byin ai lapran, lu ai n-gu malu masha ni hpe jawm garan sha nhtawm mai byin ai hku koi yen nga ai hta, machyi makaw hkrum ai mung law nga ai majaw, tsi mawan ni ra kadawn nga ai sha n-ga, ndai hpyen yen mung shawa ni mare kata de shang wa na matu mung, hkrun lam kaw Myen hpyen dap shamu shamawt lam dingyang galaw nga ai majaw, hkrit tsang nna pru wa na matu yak hkak nga ai lam hpyen yen mung shawa ni hpe kawan katsan galaw nga ai salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Isun Hkauna Nam Maling kata koi yen nga ai hpyen yen mung shawa ting gaw, hkun daram kaw na masha marai 50 daram naw nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen dap gaw ya aten Manbang mare kata kaw dap jung shara jahkrat nna nga nga ai majaw, hkum sa hkum wa lam hta mung, hkrun lam pat shingdang ai lam ni a majaw, hkum sa hkum wa lam hta shim lam n nga ai re lam, Meja Yang Salum tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.